Ji̱ ram bi ben walɛ mocä kɛ tham. Mocä kɛ tham ji̱ ram bi ben walɛ. Mocä kɛ tham ji̱ ram bi ben walɛ mɔ. Mocä kɛ tham. Mocä kɛ tham cä luny jɔw kɛ wä. Ana ji̱th luɔnyɛ jɔw kui̱ bɛ nyuɔth yɛn wärä ɛn wä biaŋä yɛn wä dam sɛriɛ. Ca kam Shamal Ala Nil kɛɛliw. Shamal Ala Nil kɛɛliw ca kam jɛ. Kumɛ gua̱th ti kɔn diaal kɔn te petrol, especially mani Bintiw. Mocä kɛ tham, thank you. Ji̱ ram ci ben ciŋä mocä kɛ tham, thank you so much. Kä mocä kɛ star mi lu rɔɔdɛ star mi te nhial mi wi̱i̱ gua̱a̱ wä jɛ. Dirɛ ŋä moc kɛ star mocä ŋä kɛ tham. Bia kulɛ ŋa̱c ɛn wä ni Shamal Ala Nil kɛɛliw. Ɛ tɛmɛ nɛ rɛy Gaja, ɛ wä ma nɛ rɛy Bintiw. Cumalɛ mɛ wä kɛ wi̱c Ala Nilɛ. Ɛn wä Ala Nil puɔ̱nydɛ, Ala Nil puɔ̱nydɛ ca kam dam sɛriɛ. Ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ kumɛ mi nan cɔr ɔ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn ca kam South Sudan. Kä wur mɛ bia nɛnɛ walɛ mɛ. Ɛ wur jäŋ. Nyuac jɛ guɔyɛ gɔaa bia ɛ guic kɛ ruacɛ kɛ evidence. Ɛn cä ruac lɔɔrä. Cuɔ̱ŋ jɛ nyɔk rialikä kɛ go̱o̱rä bia liŋ gɔaa. Kɛ thaŋ kun ŋuan. Wala mɛ bɛɛr ɛmɔ, bɛ kak ɛmɔ. Ɛ bɛɛr South Sudan kɛ bɛɛr national security. Ɛ bi national security. Ɛ bita amaliyat. Talimat bä kɛn kɛ rial jumhuriya. إعادة تشكيل بتاع حقول البترول وحمايته بقوة مشتركة بين الدعم السريع وقوات حماية حقول البترول من جنوب السودان. Ŋa̱rä mɔ, ɛ jɛn ga̱a̱y. Ŋa̱rä mɔ amit kɛ jiec South Sudan. من رئاسة الجمهورية، من القائد عبد العزيز، من القائد حميدتي. الجماعة دي ساكنين في بعض سلموا لجنرال ده. سلموا أي حاجة. ما أدانا منه، ما أدانا من التسليم شيء. مهمتنا هي إعادة تشكيل بتاع حقول البترول وحمايته بقوة مشتركة بين الدعم السريع. Nɛnɔ, video kɛl. Bä yɛ nyɔk go̱o̱r video rɛwdɛ. Kɛ video ni ŋuan kɛ. Bä yɛ nyɔk go̱o̱r video rɛwdɛ. Bä yɛ nyɔk go̱o̱r video rɛwdɛ. Bɛ nyɔk go̱o̱r video rɛwdɛ. Malɛ kɛ thiaŋ cay. Wia mi share jɛ, wia ka mi share jɛ video dan. Bä wia ka mi go̱o̱r, wia ka mi go̱o̱r video rɛwdɛ. عشان بعدين انتوا الشماليين ما تقولوا انه الجنوبيين كلهم موافقين والجنوبيين والجنوبيين، لا، ما نحن كلنا. الحاجة ده، أبناء دينكا هم القاعدين في دعم السريع، ما كل الجنوبيين، ولا في إكواتوريا، ولا في ناس بتاع أعالي النيل التانية، ما في ناس زي ده. الحاجة ده، Haja de gaim bo abna Denka al fi shamal Ala Nil, especially Denka al fi shamal ta Ala Nil wa shamal Bahar al Ghazal. Del al nas al sallamu nufusum le Dam Sari. Ma kul al Junubin sallamu nufusum le Dam Sari. Ana gaid afattish lekum fi al video tani. Okay. De ya hu al When I pulled out a few خلينا نعيد الفيديو عشان نوري الجنوبيين الخطر الشمال أعالي النيل ماشي فوقه من الدعم السريع. وديل أبناء شمال أعالي النيل. والغاية دي شوفوا كاكي بتاعه، وشوفوا العلامة بتاع جنوب السودان في كاكي بتاعه. ده قائد من جنوب السودان. من رئاسة الجمهورية، من القائد عبد العزيز، من القائد حميدتي. Cia ku ŋa̱c yɛn wärä diaal cɛ rɛ kɛ mɛ cɛ play ɔ kɛ wee yɛn ni ciaŋ la go̱rɛ ni evident kɛ wee ca wen ni ŋum ci rɔɔdɛ la̱t ɛn wen ni Cumal Ala Nil. Amäni yɛn Jikäny, especially Gaja kä Cumal Ala Nil. Mi wa kɔn wä bä ɛ kumɛ Sudan. Cuɔrɛ bi wen ni ŋum bä kɛ na kɔ yɛn cia dun mat Dam Sariɛ yɛn ni kɔn tiak kɛl kɛ kumɛ. Ɛn ɛ guamɛ jɛn ɛ gua kumɛ räŋ mi wa bä. Thilɛ gua̱th ti kɔn ca lar kɛn ci kɔn ji̱ kumɛ ciɛ kɔn ti kɔn te ni dɔɔr ca kɔn la ji̱ kumɛ. Go̱rɛ wä bi na ruac kɛ jɛn jɛ la ba jiɔ ji̱n mi go̱rɛ bo̱ni kɛ bo̱ni gua̱th kumɛ. Dap sit ni ti kɔn te kumɛ thin kɛnɛ ji̱ kumɛ. Ɛ jɛn an ba bi lar yɛ wä nɛnɛ Dam Sariɛ ca kam Bintiu, Bintiu nan ti a thin yɛn ji̱ Bintiu tiɛɛr a rɔɔdun. Bintiu ca kam Dam Sariɛ. Bintiu ca kam Dam Sariɛ. So ɛn Makal ca kam Dam Sariɛ, Räŋ ca kam Dam Sariɛ. Jɛn gua̱a̱ nan in bi Dam Sariɛ amɛliat kɛ bɛ tuɔ mi nyieny kɛ kumɛ Sudan. Kä ŋäc yɛn gua̱a̱ ko̱r ɛn wunɛ nɛ thuɔ̱kdiɛn nɛ tukdiɛn kɛ ko̱r ciɛ mɛ ba tuɔk kɛn juɔk bɛɛw bikɛ yiëth kä rɛ, bikɛ yiëth kä dirɛ kä rɛ bɛth kä bikɛ yiëth kä kothi ba kumɛ duay mac ɛ kɛn thin. Kä ba kumɛ nyɔ duay mac gua̱th tɔ̱ kiɛn tɔ̱ go̱rɛ wä ji̱n mi ti gua̱th tɔ̱ ti rɔɔdu. Ɛn ɣöö bi ŋa̱c in te ti pa̱ny ni walɛ mɛ nɛy ti kɔn in ca ka̱m dhɔr ti kä Cumal Ala Nil. Ɛ Dam Sariɛ mi ca ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ bia ŋa̱c ɣöö yɛn Nuɔrä dhorkun diaal ca kɛ ka̱m Dam Sariɛ. So nɛy ti kɔn in te wänä mɔ bia isabdun ku mol bia ŋa̱c ɣöö Dam Sariɛ jɛn ɛ kɔn gat kɔn na. Mëë näk naath gat tëë kɔn ɛ wɛn ɛ kui̱n wëë rɛy Jikäny. Gat tëë kɔn ɛ jiɛc kä rɛy Gaja, gat Nuɔrä diaal ɛ jiɛc, gua̱th Nuɔrä diaal ciɛ Gaja kä rɔ̱diɛn rɛy Nuɔrä kɛɛliw tëë jiɛc. Tëë wee na wä näthin ɛn Dam Sariɛ ca dhɔr ɛmɔ ca ka̱m jɛ. Ma ta̱a̱ riɛt in di̱i̱t ɛn Dam Sariɛ tɛkɛ kui̱ raŋ jɔw mi ka ma pa loc kɛnɛ räŋ tɛ dɔ̱ dɔ̱ ma ta̱a̱ riɛn. Al matar al binazilu fi afash ta Dam Sariɛ gaid ben Ethiopia wa Räŋ wa fi sahara hinak. Al istikhbarat bitaat Sudan der yishtaghil gawi ashan yakfil al matar bita Dam Sariɛ al bijibu hajat min Dubai. Ajat de bi jibu min Dubai, bi jibu binzil be bilel fi matar al bein Rang wa Kosti, bein Rang wa manatik al hududiya. Al base de, al mantika ta tadrib de gaid hinak. Wa yushrif alehu al qada bita jesh bita Junub Sudan. Al mushrifin tadrib zai ma shuftu zol de, al qaid al hassa haliyan saik ma dam sari, qaid be kaki bita Junub Sudan, wa be alama bita Junub Sudan. Das min bukra, baad bukra, al Junubin ma yamalu complain inu yugulu anihna ma indana mushkila fi al harib de, la. Al jesh bita Junub Sudan de yahu al masik al amaliyat. Al nas al kan harbu ma dam sari de jesh bita Junub Sudan. Ni ti kɔn ti ca kor nan tɛr, ɛ ji̱ nan tɛ kɛ kumɛ kɛl. Ɛ lap jesh South Sudan, ɛ jɛ ni ci kor tɛr kɛ Heglig, ɛ jɛ yan kɛ ga̱a̱y nan, ram kɛl kɛ ni ti tɛ kor, tɛ kɔn ni ca kor Heglig ca tɛr kɛn kɛl kɛ dam sari. So, kɛn dam sari, ɛ jɛ ni nɛ kɔn. Thank you, Shol Machar Gaidang, thank you. Ɛn dam sari, jɛ ni nɛ gaat kɔn kä wudut, mi cɛ kɛ nä pär jiɛ tɔŋ ni tɛ kɔn nä kä wudut, nä kɛ jɛn dam sari. Ka ja tɛ kɔn ni wee wä thuk kɛn dial, nä kɛ jɛn dam sari. Ɛn te di pany, kor, cɛ wä te rɛ kor min te kä Cumal Al Nil, bɛ wä te rɛ kumɛ North kɛnɛ kumɛ duŋ South. Thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n yɛn wä tiɛɛr rɔ jɔw go̱o̱r nɛnɛ ja̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ma lec. Kam kumɛ kä ɛ wä ba kä bok kɛ nhial kɛ ca kɛ bok thil mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Ba kä bok ruun ɛ kumɛ Sudan thil mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Yɛn nuɔrä ko la na wä bia wä pär wä, ca kɛ bok kɛ nuɔrä ca bok ni yɛn nuɔrä. Bok kɛ nɛ jiɛc South Sudan te ji̱ kɛɛl ɔ. Mi wa ji̱ wä bo̱ dhɔrɔ ti thi̱n, mi wa Bentiu, mi wa bo̱ ca bo̱k ni Bentiu, ɛ lap ji̱ Bentiu. Bo̱kɛ ni Bentiu duŋ Northern Sudan, duŋ Southern Sudan an tekɛ dee kumɛ Kiir. Nyɔkɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Ko̱ruŋ kɛnɛ muɔlɛ bia te gath gath yɛn wärä ca kɔ bo̱ Sudan, ca bo̱k ni yɛ Sudan. Sudan bɛ bo̱ ni nɛy ti kɔn ca rɔ thili mɔ kä kumɛ, ɛ lap kumɛ, kumɛ ja̱a̱nɛ mi nan in te kä Bentiu jɛ ni ba bo̱. Lakin bɛ gaat Bentiu bɛ kä kulɛ wä mathin. Bɛ na bɛ cap wä na. Ŋa̱cɛ jɛ ruac mi bɛ tuɔɔk wä bɛ cap kɔn ba kä wä na ɛ kumɛ Sudan kɛ bo̱ ni kɔ bɛ Bentiu bɛ bo̱. Cuɔrɛ bo̱ dɛ ni latdɛ mɛ ɛ ruac Bentiu ba bo̱. Kä Rɛŋ ba bo̱. Bentiu ba bo̱, Rɛŋ ba bo̱, ɛ Makal ba bo̱. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ni kuën yɛmɛ cuɔrɛ jɛ naŋ lap ɣöö ɛ mɔŋ kä cuɔrɛ jɛ naŋ lap ŋar. Mi ti kä Makal rial rɔɔdu kä gɔaa go̱o̱rɛ gɔaa wä thi̱n, go̱o̱rɛ wër kɛm rol bucnä. Mi ti kä Rɛŋ, please nɛ walɛ mɛ nyuŋ kuak kɛ wër kɛm rol bucnä. Kɛ ɣöö ɛ Rɛŋ puɔ̱nydɛ ba bo̱, kä Makal ba bo̱, kä Bentiu ba bo̱. Mi ti kä Bentiu. Thɔŋ ɛmɛ wee Jubal Nubä mɔ lɛ in rɔ thi̱n. Gua̱a̱ nan lɔr kä Jubal Nubä mɛ guɛy kɛ cie wä lɔr kä tɔɔdɔ lɛ rɔɔdu thi̱n. Cäŋ ɛnɛ ɣöö nɛnɛ bi rɔ lɛr gua̱a̱ mi gɔaa bi rɔ lɛr ɛn thɔŋ ɛ wee gua̱a̱ mi guiy mɔ safe. Kä mi ciɛ jɛn bia thɔŋ ɛ bee pan gakɛ bia bä rol bucnä. Mänɛ ji̱ Bentiu. Ŋuɔ jɛ in yier bia ben bia bä thɔŋ ɛ rol ko̱r ɛmɛ bi ben nɛ. Ko̱r ɛmɛ ba no̱o̱ŋ ɛ mi no̱o̱ŋ na dam theri ɛ bɛ ba no̱o̱ŋ kä Cumalɛ bɛ ciɛ rɛ kɛ dak ka tuɔm. Jɛ lar ɛ yiɛ gɔaa yɛn kɔn tiakä Bentiu, tiakä Pangak, tiakä rɛy lɔkä ɛ man thek al nit kɛ li ba bo̱. Jɛ lar kɔ ca kam dam theri jɛ ni cia lɛl ca wä ca thili mɔ kä dam theri ɛ ŋä ni cia liŋ. Ko mi cia la dɛ kɛ lɛ bä mi nan dhɔr ca kam dam theri thaŋ rɛy kɛ ni wä dɔŋ ruac ni ŋä lɔrä. Ko̱r ɛmɛ bi benɛ a ko̱r yɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ kumɛ Sudan. Ti mi go̱r kɔn thi̱n kɔn nuɔrɛ jɛ nyɔak kɛ lɛr yiëë gɔaa ku la nhɔk kɛ yɛn nuɔrɛ ba yɛ wä naŋ ko̱r mi ci mɔ ko̱r rol yɛ canɛ nyieeny kɛ Sudan thilɛ ɛ kac. Kä canɛ nyieeny kɛ Sudan. Yɛn liɛŋɛ jɛn ɛ walɛ mɛ thilɛ Sudan mi nyieeny kɛ kɔn. Thilɛ kumɛ Sudan mi nyieeny kɛ kɔn. Ɛ jɛ liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔrɛ nɛ cäŋ walɛ mɛ yɛ luëë yɛn nuɔrɛ diaal ko̱ na lɛp lɛp. Yɛ ca na bo ca kɔn bo kɔn nuɔrɛ yɛ ko̱r mɛ cɛ la ko̱r kumɛ ko̱ kumɛ dɛ pany bɛ kɔn jɔ nyieeny nɛ kɔn kɛ kumɛ Sudan. Bɛ kɔn mɛt kɛ kɔn wä la ma ba kɔn mɛt ba jɛrɔ lɔ kɔn ba kɛ mɛt ba kɔn jɔ nyieeny nɛ kɔn kɛ kumɛ Sudan. Thilɛ kumɛ Sudan mi nyieeny kɛ kɔn. Nɛ ti nak kɛ gaat kɔn kɛ ji̱ dam theriɛ. Nɛ la nak kɛ kɔn kɛ dam theriɛ. Ni nak kɛ nuɔrä ti nak kɛ nuɔrä ɛ dam siriɛ. Mec ti kɔn la dak kɛ nuɔrä dam siriɛ jɛ na wä na män ɛ Nasir. Dam siriɛ cɛ na nä. So min dee lar yɛ jɛn wä yɛn nuɔrä pɛ ku na ja rɔ̱dun bia rin ko̱r bia rin ko̱r bia rin ko̱r kuɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciök kɛl cuɔ̱ŋ a lap nuɔrä. Ram mi go̱r wä ka dam siriɛ jɛ wä lap jɛn. Ram mi go̱r wä ka dam siriɛ jɛ wä lap jɛn. Ram mi go̱r wä kä kumɛ jɛ lap jɛ wä lap jɛn. But cɛ nuɔr. Go̱r bi mar kä dam siriɛ ɛ wä ni ji̱n lap ji̱n. Bi wä yiëë kɛ kumɛ ɛ ji̱ raan dam siriɛ ci nɛ ka kɛ ji̱ ji̱n ka nuɔrä wërɛ ci go̱r bi wä dam siriɛ bi dam siriɛ bi ɛ jɔny thi ram mi thiec ji̱. Ɛ ji̱n ka nuɔrä go̱r bi kumɛ Thudan bi ɛ jɔny thi ram mi lakin kɔn nuɔrä ko̱ raan ko̱ raan kɛ ja̱ŋ. Ko̱ raan mɛn ni cäŋ ɛ ba na kunyɔ ɛ ko̱ raan kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ cäŋ wä na cäŋ wa ji̱ ro̱o̱ nhial bi nyieny jɛ. Nɛ ro̱o̱ nhial nhiam kuɔth mɔk jiɛ kɔn ɛ ja̱ŋ bi nyieny ja̱ŋ. Bɛ kul ŋa̱c kuoth ɛ wä duun ja̱ŋ ɛ cɛ lo̱. Bɛ kul ŋa̱c kuoth ɛ wä duun ja̱ŋ ɛ cɛ lo̱. Ja̱ŋ cä wa ro̱o̱ nhial wä jɛ ba nyieny. Nhiam kuɔth. Bɛ lar jɛ kuoth bɛ jiɛ wur mɛ cɛ nɛ kɛ kɔn nɛ mɛ da wur yal ja̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ maar thilɛ maar lec koc kɛ nɛy tëë bok kɛ kɔn kɛ tayara kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn nɛy tëë kɔn na gaat kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn in pen ji̱ gɔ̱a̱r ɛn walɛ ja̱ŋ. Ɛn in juɔc gaat ku bi te kä kɛm kä Uganda ja̱ŋ. Ɛn in juɔc ji̱ bi te kä kɛm rul buc nɛ ja̱ŋ. Ɛn in juɔc ji̱ bi te kä kɛm kä wun ɛn mëë payɛ Nathir dä ɛ ja̱ŋ ni dä Nathir. Cɛ na bok kɛ tayara Nathir cɛ pan ka kɛ dä. Cɛ ɣɔth ti duel gɔ̱rɛ nuɔrä na tiɛ ca rɔ bar ca rɔ bar kä yup na ti na nyuul lɔrä ɛ ja̱ŋ. Cɛ lɛr jɛ lap. Thilɛ jɛ lap mi ci kɔn bɔ ni dan. Ɛ ja̱ŋ jɛ ni kɔn ko to kɔn ko ni rum banɛ par wi̱i̱ ko yɛn wär bia par wi̱i̱ ram ɛ kɔ yɛn a ja̱ŋ bia kun ɛ wä ɛ tɛ ko̱r ko̱r jɛ ŋä pɛlɛ tɛ ko̱r mi na wä thin kä kɛ jɛ lap nɔ nɔ thin ɛ ko̱r ko̱r ram kɛ jɛ lap yɛ thuɔn kɛ ni kɛ 2005 ca mal ca tha̱ny kɛ jɛ lap thi kɔn ko̱r kɛ jɛ lap. Ko̱r ran ca tha̱ny kɛ jɛ lap ni kɛ 2005 thi kɔn ko̱r kɛ jɛ lap 2011 ca dhɔran ca nɛ jiɛ thi kɔn mi go̱r kɔn kɛ jɛ lap. Kamdan ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ɛ ciɛk. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Kamdan kɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ɛ ciɛk cɛ mi go̱r wut ɛ ca wee tɔkɔ kɛ Thudan. Ɛ ko̱r ɛ kɔn ba bi naŋ ko̱r i̱ go̱r kɛ ba naŋ ko̱r kɛ gaat nuɔrä. Nɛy ti kɔn go̱r kɛ ba naŋ ko̱r kɛ gaat nuɔrä. Nɛy ti kɔn go̱r kɛ wä ba wä wat ɛ nyieny kɛ jɛ lap kɛ gaat nuɔrä ɛ ja̱ŋ. Thilɛ gaat nuɔrä mɛ wä ko̱r kä wä nyieny kɛ jɛ lap kä yɛn ɛ. Gaat nuɔrä mɛ wa lo̱k ɛ ko̱o̱k kɛ yio̱w jäŋä. Muɔ̱ɔ̱ŋä kɛ tham tɛ ram mi ciɛ yɔr kɛ muɔ̱ɔ̱ŋä kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋä kɛ tham cɛ cuɔ̱ŋ ɛ wän ɛmɔ. Gaat nuɔrä mɛ wi̱i̱ nhɔɔnɔ ba kɔk kɛ yio̱w. Ɛ bi wä ko̱o̱r ca kɔk kɛ yio̱w ɛ ŋuɔ̱kɛ. Ŋuɔ̱k ikɔ ja̱ŋ wi̱i̱ li̱w li̱w kɛ yio̱wku cakɔ dee mɛr wiee tɛ ri diaal ni jɛ lap jɛ lap thi kɔn ko̱r kɛ jɛ lap. Ko̱r an ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Thank you muɔ̱ɔ̱ŋä kɛ tham, thank you. Puɔ̱ny Bol Ko̱r, thank you. Nyaŋä muɔ̱ɔ̱ŋä kɛ tham kɛn a lɔc. Kä ram muɔ̱ɔ̱ŋä ŋäc star, muɔ̱ɔ̱ŋä ŋäc star. Especially in ji̱ Canada kɛ ji̱ Australia kɛ US ti tia jɛn ti kar na wä lɛ ti bia lɛ ri yɔk a thiaŋ. Nɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ cuɔn jɛ päl. Tɛr mi cia tɛr yɛ raan ci tɛr dee wä päl kɛ wä tɛr adiɛn mɛ näk jɛ a jɛ nakɛ. Lakin ko̱r ɛmɛ bi bɛnɛ, yes, bɛ kɔn bar kɔn nuɔrä kɔn gua̱th ti ba bok kɛ gua̱th nuɔrä. Kɔn ko̱r cɛ kueŋ gua̱th nuɔrä mane ko̱r an kɛ jɛ lap cɛ kueŋ gua̱th nuɔrä. Gua̱th ti ba bok gua̱th nuɔrä ba tiey ni rɔ jɔw pal nɛ lɛn tiey ni rɔ jɔw. Guey ni jɛ kɛ kɛ dam thɛri yɛ kɛn ja̱ŋ. Tiey ni rɔ jɔw. Guey ni jɛ dam thɛri yɛ kɛn ja̱ŋ. Ja̱ŋ kärɛ kɔn da̱k. Northern Bahr el Ghazal bɛ da̱k walɛ. Ɛ bia ŋä bɛ jiök dɛŋ ruac kɔŋ lar yɛ la thuɔ̱k mi cɛ jiök dhɔr bɛ waŋ. Northern Bahr el Ghazal canɛ bi tekɛ 1 week ɛ Kabo. Northern Upper Nile canɛ bi tekɛ 1 week ɛ 1 month ɛ Kabo jɛ lap. Liɛŋɛ ŋä gɔaa ti lar yɛ ti. Jɛ lap jɛ rial rɔɔdɛ känɛ. Cia bi kään ɛn ben tiw naŋ thi tɛ yar jɛ lap ɛn wä rrr mi bok. Cia bi kään. Cia bi kään rrr ni rrr nan thi tɛ yar nɛn wä yil bok cia bi kään. Jɛn ɣöö wä yɛ gaat wath ti kɔn bi te ko̱r walɛ kɛ bi te ko̱r payɛ bi. Ko jaŋ cɛ kɔn lep ma mi canɛ go̱o̱r ɣöö banɛ wä thi̱n. Ɛ jɛ lɛr rɛn jɛn. Ko raan jɛ la cap cual pec. Ko jaŋ cɛ rɔ cap cual pec. Ɛn wä cɛ gak ɛn wä rɔ wä nuɔr la ɛn South Sudan la gaŋ ɛn nuɔr kuec kɛ jɛ jaŋ. Ɛn South Sudan wä la gaŋ ɛn nuɔr ca yɛ ŋɛ jaŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ɛn South Sudan mëë dan ko̱o̱r diaal tɛɛr kɛ nuɔrɛ cɛ ŋɛn jam. Ɛn ta̱a̱ di mɛ tiɛ nɔrɔ jɔw. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r tiɛ nɔrɔ run jɔw. Pal guɛcnɛ jɛ kɛn ja̱a̱r. Ŋa̱cnɛ jɛ bɛ gua̱th kɔn bɛ kɛ moc kɛ riɛk. Ŋa̱cnɛ jɛ bɛ gua̱th kɔn bɛ kɛ bo̱. Lakin tiɛ nɔrɔ jɔw. Guɛcnɛ jɛ ja̱a̱r. Ku mëëdan cɛ kɔn nöŋ dam 3 mi kɔn bɛnä cɛ rɔ mar kɛ Uganda i̱ kɔn nä. Kuanɛ lɛ go̱r walɛ mi ja̱ŋ cɛ tekɛ riɛk kɛnɛ jɛ lap banɛ go̱r ba rɔ mat thi̱n kac lɔrä. Thil ram mar rɔ thi̱n. Tɛrɛ mɛ cɛ tɛrɛ mɛ bä mär päl. Bia pälɛ yɛn nuäärä bi lɔcdun kɔc bia wee ja̱ŋ palɛ jɛ canɛ kuɛn kɛ ja̱ŋ, ja̱ŋ a dämandan ca nyaadu kuɛn a ja̱ŋ, ca gatdu kuɛn a ja̱ŋ ca wä thi̱n. Tɛrɛ tɛr. Raan mɛ cɛ muɔɔn nä kɛnɛ guur cɛ i̱ bo̱o̱n nä kɛ tayarä cɛ i̱ rip jiök walɛ mɛ tɛ ko̱r ɛn ber ban bo̱o̱ thi̱n nɔ. Thilɛ ko̱r mɛ nyiey na kɛ cumal mɛ wä nɛ thi̱n, mɛ nyiey na kɛ Sudan mɛ wä nɛ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ma fi. Gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ li̱i̱ŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Thilɛ ko̱r mɛ wanɛ thi̱n kɛ cumal cuɔrɔ ni ko̱r ni gat nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ci wä thi̱n. Gat nuɔ̱ɔ̱rä ti lɔc jukɛ nuɔ̱ɔ̱r ci wä ko̱r ɛmɔ. Gat nuɔ̱ɔ̱rä. Gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ma ŋäc mi nhɔw nuɔ̱ɔ̱rä kɛ lɔcɛ kɛɛliw. Ko̱r ɛmɔ ca tuɔɔk ja̱ŋ cuɔrɛ wä thi̱n. Cäŋ cɛ kɔn bä bo̱ tua̱a̱c ni jɛ. Ko̱raan cɛ kɔn bo̱ kɛ wä ta̱nɛ kɛ mec kɛlɛ kɛ jɛ jɛ laap. Bo̱ kɔn kɛ wä ci ja̱ŋ cɛ mec kɛlɛ ci ja̱ŋ cɛ rɔ ma dam thɛriɛ. A jɛn ɛ kulɛ wee kɛ Puɔl Nɛŋ. Cɛ jiɔ mëë wee kɛ Puɔl Nɛŋ. Puɔl Nɛŋ wɛɛkɛ kɛ wee wee jiɔ ni jɛ lap ni cɛ kam, cɛ kam, cɛ kam jɛn ni cia liŋ na ni ben kä ga̱a̱c dɛ lam. Ɛ wee cɛ ca ja̱a̱k kiɛr ji̱n wä käm ni kɛ ɛn Bintiw wä käm ni ɛ dam thɛriɛ. Bintiw puɔ̱nydɛ wä käm ni ɛ dam thɛriɛ. Ɛn Cumala ɛn Räŋ käm ni ɛ dam thɛriɛ. Ɛn Pariaŋ käm ni ɛ dam thɛriɛ. Cɛ kɛ thop kɛn diaal ɛn kiɛr jɛn ca wä ca kɔ thilimu. Jɛn wɛ la ni ca kɔ thilimu. Ca kɔ thilimu. Jɛn jɛ lap cɛ la ni kɛ lɛpɛ. Ca kɔ thilimu. South Sudan cɛ kam kɔ ɛn pemɛ kɛɛliw. North Upper Nile ca kam kɛ bɛ la guam liat. Lakin cupɛ kɛ North Bahr el Ghazal. Jɛ ca kui̱c kɛn. A jɛ ca kui̱c kɛn ɛ ɣöö Northern Bahr el Ghazal bi ji̱ kɛ wee ni̱n ti. Ba lueek ni Nuer community ɛn ɣöö mi te piny ɛn ɣöö ni raan jɛ i̱ ciötdɛ kap kɛ yɔrɛ kɛ social media kɔn bo̱o̱ jɛ lap kɛ ya na bo̱o̱ jɛ lap no. Jɛ lap mi wee bo̱o̱ kɛ bin kɔn. Cɛ kɔn jay malec. Ko dhɔran jɛn ca kap jɛn ca thop. Dhɔran ca thop ɛ ja̱a̱ŋ. Ɣöö Northern Sudan, Northern Upper Nile, Upper Nile naŋ jɛ. Jɛn kual naŋ ni ja, kual naŋ ni dam thɛriɛ ka Upper Nile. Dhɔran ca thop mɔc ŋä kɛ tham. Dhɔran ca thop ɛ kumɛ jäŋä kä Jubɛ, Upper Nile cɛ thop, cɛ thop, cɛ thop dam thɛriɛ. Thilɛ mi nyuanɛ kɛ lat. Raan ci bi wä cieŋ kɛn nyɔk ruac kɛ wunɛ nɛ kɔn ca kɔn thop dam thɛriɛ. Cikɛ tekɛ problem jɛ lon ni kɛ. Kɛ dam thɛriɛ diɛn. Kɔn wä inɛ gaat kɔn nuɔl a pɛlɛ. La wä inɛ gaat na maath ma ŋän carä kɛ yɛ. Dee kä wi̱i̱ na maath dee rɛ wä kui̱ kän caŋ. Dee nɛ jiɛn na maath dee nɛ wä nyuur kui̱ kän caŋ dee nɛ guɛ jiɛn dhɔr. Can dee lɛ go̱r wee ëë ca kɔ bo̱o̱k wee mɛn ëë ca na bo̱o̱k wee mɛn. Luaŋ ni jal kɛ cio nuɔl a jɛl ɛ cio ni wur di nuɔl a jɛl ɛ cio la kap kɛ jɛ kɛ taŋgal dɛ ba kap a naŋ. Before kä riɛk ni tuɔɔk. Gɔaa ni bi rɔ muc kɛ cap ni in ta̱a̱ di mɛ. Before kä riɛk ni tuɔɔk Upper Nile kä ni dɔp. Before ɛn Upper Nile kɛɛliw kä ni dɔp. Muɔ̱ɔ̱n rɔ kɛ cap. Kɛ Upper Nile ba dɔp kɛ jɛ lap. Cuɔrɛ but ɛmɔŋ. Kuɛ jɛ la go̱rɛ dam thɛriɛ ni cia ni te Darfur. Mi la wä dam thɛriɛ bok kä Darfur. Wänɛ mɛ tɔ mɛ thia wänɛ mɛ kä Darfur mɛ thia thia wänɛ mɛ thilɛ mɛ thia thia. Min dee lar yɛ nɛ walɛ mɛ ɛ wä dhɔr. Mɛ wi̱i̱ jɛ wä nɛn ca bo̱ police bin ji̱n mɛ tɛ gua̱a̱ wuɔy ni gaat nyi muɔɔr kɛ gat dee muɔɔr wuɔy ni kɛ. Ɛ jɛn bap nyɔ min ben ram bap lar yɛ kä video cɛ kälu bɛ nyɔ cɛ kälu ni kɔn cia bɛ let kɛ dɔŋ video yi gui ni lɔrä. Video ni diɛn ɛn. The good thing cɛ jɛ. Mi cɛ wä käny pin thin mi kuɛ wä ruac kɛ dam thiriɛ. Ci jɔwdɛ lɛ ni wä ni ba video dɛ. Cɔŋ go̱o̱rɛ jɔwdɛ. Jɔw tal purɛ dɛ nan cɛ gani nan. Jɛ gaa tal phone mɛ bä kulɛ te guamɛ. Mi liɛŋ ɛ jɔwdɛ cɛ rɔ nuɛn ɛ duɔr. Go̱o̱rɛ wä bia ŋa̱c ɛn wä dhɔr. Dhɔran kɔn nuɔrä. Ca kam dam thiriɛ cɛ go̱r kɔ banɛ jɛ nyɔk ɛ lat ca wä yey te wä kɛ mɛnɛ no. Ko̱rɛ mɛ bä. Te ram yukul thiemi nan nɛ. Te ram yukul thiemi nan nɛ ɛ ca wä nɛ ɛ yɛn ba ɛ luɔk ɛ ŋa. Luɔk la bɛ kä Kuoth. Mɛ bi ɛ luɔk da mɛ bi ɛ luɔk waya mi ben te di panyin. Cia bi nɛn yɛn ja̱a̱ŋ cia bi nɛn waŋdun ni. Yɛn ja̱a̱ŋ cia bi nɛn waŋdun nɛn ɣöö ya ciök kɛ diɔ̱k. Ma ɛ thil ram bi ɛ moc dam moc yɛn ba moc dam moc dam thiriɛ. Mɛ bɛ kur yɛn ri panyin South Sudan ni. Bi ram nyaadɛ ŋɛny jol. Bi ram nyaadɛ ŋɛny jol. Ɛr kɛ thok nuɔrä thok nuɔrä mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ɣa̱r ŋän ta̱a̱ kɛ nyier bäy. Ca bi la ni yɛ lɔŋ. Ta̱a̱ kɛ nyier. Kä ti kɛ nyier. Kä te ŋa kɛ nyier kɔn diaal ta̱a̱ ni nyier. أنا والله الجنوب والسودان كله واحد، حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا شباب. والله أنا خشينا، أبو الضابط ده فهمنا دي، أنا والله الجنوب والسودان كله واحد، حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا جماعة. أنا والله الجنوب والسودان كله واحد، حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا شباب. والله أنا خشينا، أبو الضابط ده فهمنا دي، أنا والله الجنوب والسودان كله واحد، حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا جماعة. Ɛn cia liŋ ɛn ɣöö kɛn cikɛ wä Junub. Cia liŋ ɛn ɣöö kɛn nɛ. Ɔ bɛ nyɔ play ji̱ nyɔ kɛ play. Liŋɛ gɔaa päli rɔɔdu piny. حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا شباب. والله أنا خشينا، أبو الضابط ده فهمنا دي، أنا والله الجنوب والسودان كله واحد، حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا جماعة. أنا والله الجنوب والسودان كله واحد، حالة واحد والله. الله أكبر. أنا خشينا الجنوب يا شباب. والله أنا Kɛ ji̱ dam thiriɛ ti kɔn ca ka̱m Junub. Ɛ kɛ lar jɛ kɛn nɛ ɣä Junub, cikɛ wärɛ Junub ɔ. Cia ku nɛn kɛ rɔɔdun cɛ lɛ go̱r kɛ ruac. La balɛ wee Dɛn Tuaŋ. Ji̱ Jubɛ ko̱ yɛ la ma, Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ jɛ lɛr mɛnɛ, Dɛn Tuaŋ. Lɛ Dɛn Tuaŋ nɛ, ni yuɔk ɛ dam thiriɛ lɛ Dɛn Tuaŋ. Ma ɛ wä bo̱o̱run yɛ wa bo̱o̱r nɛ capital city kä Jubɛ bia la rual. Ko̱ Jubɛ ba bo̱o̱r. Ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ ba bo̱o̱r jɛ la muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ muɔ̱yɛ ŋä kɛ 3, muɔ̱yɛ ŋä kɛ 2 week to 3 week, bia wiee nɛ rɛ Jubɛ. Bia dɛy ko̱l nɛ rɛ Jubɛ. Believe me or not. Ŋä yɛn wä dɔŋ ɛ ŋar. Bia dɛy ko̱l nɛ rɛ Jubɛ. Ɛn jɛ lap bia dɛy kɛ bä ko̱l nɛ rɛ Jubɛ na nɛnɛ. Tim nɛnɛ mathakin ti kɔn i̱ ci wä rɛ Jubɛ ti thi raan raan mi wä raan kä war rɛ gar kä lɛ rɛ kä dee rɛ wä jiɛmɛ camä kä Jubɛ kɛn tim nɛnɛ kɛ. Lakin nɛnɛ cäŋ yio̱k kun te raar ko yio̱k te raar cia kɛ bil nyɔ jek bä. Yio̱k te raar cia bil nyɔ jek ba kä naŋ ji̱ du bey. Ko Bol Mel wee li̱w ba yio̱k lɔ thieŋa, Bol Mel wa närɛ Jubɛ kɛ te yarä ɛ jɛ la ba yio̱k lɔ thieŋa. Thilɛ ram mi cɛ la muc wä kä lukɛ yio̱k ba Bol Mel bi yio̱k ɛ ka̱m raar. Ca bi wä nhöö ji̱ wi̱i̱ but ɛ wi̱i̱ Uganda. Ɛn cieŋ Kiɛɛr wa yio̱k Kiɛɛr ɛ ka̱m raar bi ɛ cam tha̱a̱ŋ nath. Ɛ yio̱k South Sudan ɛ pany cikɛ riaw. Cikɛ riaw la baŋ. Ɛ nɔm bara bara Bol Mel kä ca bi nhöö jɛ Kiir. Mänɛ Tut Kɛw. Yio̱kɛ mi kärɛ kä tha̱a̱ny kaat kɛn Tut Kɛw. Mi a bi ben kä South Sudan ni. Bi dɔl ɛ jiök. Ɛ ben kä South Sudan bi dɔl ɛ jiök. South Sudan cɛ wä dhuk. Kɛ duŋ dam theriɛ. Ko jalap ni wala jo yɛn a moth yɛn kuɛ dam theriɛ. Jalap ba, bi bia ŋa̱c gua jalap ɛ country. Jalap bia ŋa̱c tɛk a tayara. Nɛn nyi dam theriɛ mɛ la wɛ kɛ bo ŋäc yɛn ɛ. Yɛn tayarun ni wɛ nuɔ̱ŋ kä Uganda. Thiɛ tayar mɔ bi mɛr jiɛn ɛ wä Khartoum wä bo. Tayarä kun wiakä jur kä Uganda. Dam theriɛ thil tayarä ti la jiɛc thilɛ mɛny la jiɛc dam theriɛ. An ko̱rɛ kuaŋ a tuɔ mi ya tuɔ kɛ Nathir ya Nathir bok nhial ba yɛ lɛ bok ɛn tɛdi. An ko̱rɛ rɛ ya tuɔ yɛn ja̱a̱ŋ mi bok kɔ nuɔrä kɛ nhial ba yɛ lɛ bok ɛn tɛdi. Jɛn jiɔ yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca lar mi ci lɛr kä raan ba nyɔl lɛr kä ji̱. Mi ci lɛr kä raan ba nyɔl lɛr kä ji̱. Ŋäc yɛn ɣöö riɛm gaat Nathir ɛ bɛ wä lɔrä. Muɛŋɛ kɛ star ɔmɔ gaarä. Ŋäc yɛn ɣöö riɛm Nathir ɛ bɛ wä lɔrä. Riɛm gaat Nathir ɛ bɛ wä lɔrä. Ŋäc yɛn ɣöö riɛm gaat Pangak ɛ bɛ wä lɔrä. Ŋäc yɛn ɣöö riɛm gaat Lɔkä ɛ bɛ wä lɔrä. Ŋäc yɛn ɣöö riɛm gaat Bintiɛw ɛ bɛ wä lɔrä. Thilɛ riɛm ɛ pɛn piny mi a ca Kuoth lɔrä. Gɛr wuɔ bi tamandɛ bɛ yɔr piny ji̱ ram mi ci raan na. Gɛr wuɔ bi tamandɛ bɛ yɔr piny. Jɛn cia nɛn ɔ. Ani ji̱th kɔn woŋ run banɛ liŋ ɛn woŋ nɛ puɔ̱nydɛ Jubɛ nɛ di pa̱ny. Jɛn jiɔ yieŋ gum bänä kɛnɛ ciɛr ka̱n ti kɔn nä mɛ num linä kun bia wee wiam kan in ko jalap ɛ gua̱n mɛ cakɛl nä. Jalap la riöp ɛ do̱r riöp mɛ kar nɛ nɛnɛ cɛ video nɛnɛ walɛ mɛ kä cɛ kɛ nɛn thiaŋ kä ca juɔc kɛ ili jɔ. Run bia dee kɛ ko̱l ɛ rɛy South Sudan kɛ bia dee kɛ ko̱l thi̱n. Ba thilɛ mi naŋ nuɔɔrä thi̱n. Yɛn gaa nuɔɔrä lueek ni yɛ gɔaa thil biɛt ni biɛt dun thil mi naŋ yɛ thi̱n. Go̱r ni jaŋ nan tɛr kɔn ni wän. Thil mi go̱r kɔn kä ɣöö ci jalap yɛ na bo, jalap yɛ mɛn lɛl, jalap yɛ räŋ naŋ, jalap cɛ wianɛ käl a jiɔni jalap ji̱n ɣän ɛ bi wän ji̱n ni gat maar kä tin jaŋ. A jiɔni ni jaŋ kɔ ji̱n wä go̱r ram tɛ ka yɛŋ nuɔɔrä tɛ ka kinä. Nuɔr mi te ka ki South Sudan yɛ jiɛn na ci nɛ rieth kɔn nuɔr kɔn wa ya mi tɛr kɔ kora kɛ jaŋ cɛ thuɔ. Kɔn go̱o̱n ni puɔ̱ny jiɛŋ puɔ̱ny de puɔ̱ny ti kɔn mɛy kɛlɛ kɛ wä ni nɛ ɛn kaki nuɔr mi kueŋ kaki bɛ yieth kɛ jalap. Nuɔr mi kueŋ kaki a nɛ jalap. Nuɔr mi kueŋ kaki ba bo̱o̱th nhial ɛ jalap kaki jiɛŋ. Cu kɔn ni kɔn thin ɛ kaki ti tɔ̱ ti cap ti tɔ̱ ti imbor ba jiɛn kɛ mac da wa go̱rɛ jaŋ. Ba ku jiöni jɛ ma mi te tɔ te ji̱ ma te tɔ te ma nyɔk ɛ käm ni ma bi ni go̱r ja̱ŋ kɛ duɔk kɔn go̱r ni ja̱ŋ thin mi go̱r ni kɛ ni dam theriɛ, ni dam theriɛ ku diɛl kɛ dam theriɛ kɛnɛ ja̱ŋ te kak ni te kaki kɔn ba diɛl kɛ mɛ thi kaki mi. Ji̱n diɛl kɛ mi te kɛ kaki kɔn ba diɛl kɛ mɛ thi kaki mi. Kɔn nuɔrä bakɔ diɛl kɛ ca te kɔn thi kaki ji̱n diɛl kɛ ram te kaki. A jɛn bi tuɔɔn a jɛn nɔ. Banɛ jiöni mi tekɛ kaki ɛ duun ji̱n jalap. Mɛmɛ thi kaki mɛ wu eth päliɛ kɔ. Ja̱ŋ bɛ kulɛ ŋa̱c yɛn wu nuɔr mëëdan a jɛ ram la gaŋ dhɔr. Ja̱ŋ bɛ kulɛ ŋa̱c wu nuɔr puɔ̱nydɛ a jɛ na mut min käp dhɔr cuɔ̱ŋ. Bɛ kulɛ ŋa̱c wu dee in bo̱rä mɛ a jɛ dee in käp dhɔr cuɔ̱ŋ. Ɛ nuɔr ɛ capɛ mɛ lo̱wä mɛ mëë kuël ɛ bo̱. Bɛ go̱r duŋ wädɛ kɛn i̱ ti bo̱. Na tɔr gil ni bɛ go̱r nyɔkɛ duŋ nyɔkɛ wat in ja̱ŋ mi nyɔkɛ wat ɛ kulɛ kam nuɔrɛ. Bɛ go̱r duŋ nyɔkɛ wat ni ti kɔn inä mi nyɔkɛ kam raar. Ni di bɛ wä pan gak. Bɛ go̱r duŋ nyɔkɛ ruɔl mi dɛkɛ nyɔk kam raar in ja̱ŋ. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ malec. Yɛn kɔn yɛn tɛɛrɛ yɛn kɛ tɛɛr na kumɛ thilɛ kumɛ nyiŋ. Kɔn jiɛ mbor thilɛ nyiŋ kɔn kɛ ja̱ŋ. Ram mi ci kuakɔ mac, ram mi ci kɔ bo, ram mi nanɛ mac det kɔ, ram mi mac män kɔ ɛ ja̱ŋ. Ram mi lɛl nyin kɔ ni jiɛk ɛ ja̱ŋ. Ram mi ci yio̱k kɔ kual ɛ ja̱ŋ. Pek nɛ kɛ ɛn ɛ ja̱ŋ. Thin ɛ ŋu kɛ wä ca wä te kumɛ gak kɛ nɛy. Ila bun gak na kɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ gak ŋu ndɛ. Kumɛ ŋa? Kumɛ South Sudan diaal. Diaal rɔ pär gak kɛ South Sudan na. Kumɛ matdɛ ji̱ Equatoria. Matdɛ jur kɔn te Bahr el Ghazal. Matdɛ kɛ jur kɔn te kä Upper Nile. Ɛn kumɛ diaal rɔ pär ko̱r kɛ gabil ni diaal wi̱i̱ kɛ South Sudan lɔrä. No. Kamda kɛ ja̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn nuɔrä Ŋar kɔn ŋar kä biɛ rial kɔn kä. Ko mɛr kɛ kɔn ɛ thiathin buɔt ɛ nyi na kumɛ ɛ kac lɔrɔ kɔn ca mɛr ɛ thiathin buɔt ɛ nyi na kɛ kumɛ ko yɛ nyi yɛn kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyi kɛ ni. Ti bok kɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ nyi ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔc ŋɔ kɛ tham. Nyi ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ thin ɛ mɛy kɛlɛ kɛ ji̱n ɛn ko̱o̱ŋ kumɛ mat jɛ ma ji̱ kuec ji̱ mat jɛ ma ji̱ jur diaal thin ɛ mɛy kɛlɛ kɛ jur. Thilɛ jur i̱ bi na kɔ bi may kɛn. Thilɛ jur i̱ bi na kɔ bi pɛy kɛn. Thilɛ jur i̱ bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ ɛ cɛk. Ni di kɔn yɛn tiakɛ kakin ni jɛn ɔ jɛ ku lɛp ja̱ŋ ɔ. Ni di kɔn la buɔlɛ di wee yɛn mɔn cɛ ku lɛp yɛn ja̱ŋ ɔ. Ɛ run kɛn muɔlɛ bay naŋ amiliat ni di kɔn kɔn ɛ kɔn kuar ɛ ŋɛn jɛrɔl ɛ ŋɛn jɛrɔl kɛ di thɔs bay naŋ ko̱r ɛ pany kä bɛ kɔn liŋ ni yɛn jɛrɔl nuɔrɛ. Te di pany ko̱r i̱ li̱c ɛmɔ kɛn ko̱r ba nyɔk kɛ tuɔk kä Upper Nile ɔ kä Rɛŋ ɔ kɛ ko̱r ba nyɔk kɛ tuɔk kä Bar Kadhɛl ɔ ba bä naŋ ni yɛn nuɔrɛ cɛk yɛn jɛrɔl nuɔrɛ. Cɛ wä yɛ bilɛ na kɔn. Jɛrɔl nuɔrä bi wä nɛn jɛ lap. Liɛŋɛ jɛ kɛ jɛrɔl nuɔrä kä Jubɛ. Cakɔ yɛ bi na kɔn ca yɛ bi lɛ nyɔk nɔŋ wayam way na wayam mi ba yɛ ku nɔŋ ni jɛ lap ba yɛ wä na jɛ lap. Thil mat kɔ. Thil ni ŋuthin kɛ jɛrɔl ci gɔr kuiŋ ŋän jɛrɔl jäŋ ba yɛ wä na kɛ ja̱ŋ kɛɛl. Ɛ ti na wä ko̱r Bar Kadhɛl ba tuɛ ɛ dirɛ ɛ jɛ lap kɛnɛ dirɛ kɛnɛ dam theriɛ ɛ wä bɛ pen wi̱i̱ jɛrɔl nuɔrä. Ɛn in nhɔk kɛ rɔadɛ ɛ wä jɛrɔl nuɔrä kɔ la ti la guɔ̱c nyieny kɛ way ami ba wi̱c yɛn riet dam theriɛ ba kɛ mar kɛ dam theriɛ ba wi̱c yɛn riet jɛ lap. Ɛ jɛn in nhɔk nɔ kɛ rɔadɛ ŋän dee tɔk tɛl dhɔ jɛ lɔŋ. Kɛ ci Kuoth nuɔrä yɛ liɛy ci jɛrɔl nuɔrä cikɛ bil ben bikɛ bi li̱w dhɔl nuɔrä ba lɛ nyieny kɔn nuɔrä kärɔ. Ca jɛrɔl anä kɔn ji̱ Pan Gak, ca jɛrɔl anä kɔn Gak kɔn ji̱ Käny, ca jɛrɔl anä kɔn lɔ wä cie nyäŋu ca bi lɛ wä ni ba wä gat a jɛrɔl ya wä ni ko̱r kä jɛ lap. Ɛŋa ba lɛ thiec kä wä inä yio̱kɛ. Ɛŋa ba lɛ thiec jɛrɔl i̱ Jubɛ i̱ ca kɛ nɔni jɛrɔl mi cɔal i̱ Ezekiel wä Gatkuɔth ca wä nɔni kä cumal i̱ ca dhɔ jɛrɔl i̱ cɔal i̱ Gatɛ Gatkuɔth cɔal i̱ cɔal di rɛy Gatkuɔth. Ɛ ca wä nä cɛ nä Gajaak kä cɛ nä Gaajiok wee nä ni jɛ lap thilɛ mi go̱r kɔn wee la ni yio̱kɛ. Ɛ ca jɛrɔl nuɔrä ɛ jɛrɔl Gatdor Kiey, Gatdor Kiey wur ca naŋ kä Pan Gak ca wä nä kä ko̱r kä Bar Kadhɛl ca wä nä kä Ilic naŋ yio̱kɛ Gatdor Kiey cɛ naŋ kɔn. Cɛ naŋ ji̱ Pan Gak. Gatdor Kiey wur naŋ yio̱kɛ naŋ guɔ̱rkɛ thilɛ bɛ go̱n i̱ thin kɔn wä kɔn ji̱ Pan Gak thilɛ bɛ go̱n a. Ca jɔlɔ naŋ kɛ Bintiw jɔlɔ Pul Jaŋ ya naŋ ca wä nä jɔlɔ Pul Jaŋ ciɛ nä kɔn nuɔrä ciɛ nä Bul wä yɛ nan ni jɛ lap. Ɛ jɛ ni naŋ nɔ kärɔadɛ. Ɛn wä ko̱r i̱ bɛnɛ ɛ ko̱r jiec. Ncɔrɔ mɔ jiec South Sudan ca guɔ̱rkɛ kueŋ jɔlɔ kɛ jɛ lap. Cakɔ bi lɛ bɛl kɔn waya mi duunda kɛ jaŋ ni la nɛn jaŋ, jaŋ riŋ guth ɛ ŋanɛ jɛn jaŋ tup ɛ jaŋ riŋ guth mɛnɛ jaŋ ja ni jaŋ guth mɛnɛ ba wur kɔn jaŋ, jaŋ ba kɔ juɛ bɛ yɛrɛ kɛw. Tiɛrɛ kɛ tiɛrɛ jɛ kɔ yin jaŋ ba juɛ yɛrɛ thɔth bɛ bia yɛrɛ kɛw. Bia yɛrɛ kɛw kɛn luny. Ba pär a wär ɛ nuɔri ben. Ɛ nuɔri ben ya pär a wär cɛ nuɔri ben. Nuɔri ben, nuɔri ben bia tɛk kɛ cɛ tian tɛ lat. Min thieŋ mi nan a gat nan ɛ bia luɔk kulɛ jiɛni. Mɔn ca luäŋ ni kɔ luak ɛn rɔ jɛ lam ni kɔ yɛn thuɔk kɛ ka̱p a dhɔr yɛn. Ca luäŋ ni kɛn. Lakin luäk la bɛ ni mɔth kɔ duɔp ti yi ŋäc. Wiɛ ka nuɔrä kɛ rim kiɛn piny kɛ thil ram mi luäk kɛ thil ram mi luäk cɛ kɛ ni jɛ lap. Cɛ nuɔrä cɛ kɛ luäk lakin indirect. Kɔn ko̱r ɛmɛ mi wɛɛ di̱th tɔɔ in kumɛ dam theriɛ kɛnɛ kumɛ Jubɛ wɛɛ wä bo̱o̱l mäni rɛ Jubɛ. Ɛ ma cɛrɛ mi cakɔ luaak bäŋ Kuoth. Cakɔ Kuoth ɛ buɔy. Cakɔ dee wä Kuoth ɛ ŋu ca South Sudan ca bo̱o̱ ɛ jɛ lap no. Kumɛ bo̱o̱ kɛ nɛy ka wä ŋu bo̱o̱ kɛ nuɔrä mɔ. Yɛp ni naŋ diɔk ni ŋuan ni dhiec ni bäkɛl. Ai. Jɛn ni naŋ ɛnɔ jɛn kuayɛ lɛ kɔn jiɔni mi nan ni dam thiri ca kam dhɔr thaŋ kun ŋa̱c kɛ ni wä dɔŋ. Ɛ ruac den tɔaŋ lat ni kɛ lɔr man cä ku nyuɔth yɛ kɛ video wä kɛn ca kam kɛ. Ko yɛn ni ti kɔn kɛ yɛn video nan ni jol dɔŋ ci bɛ let. Kiri video jol. Kiri yɛ liŋ mi jok kɛ yɛ bɛn kä riath jumhuriya. Cuɔ̱ŋni. Oh, tɛt in video mi lo̱k lat. Okay, tɛt mi cɛ jiɛm yir nyuɔn. Jɛn ɛn video nyuɔth jɛ dhɔrɛ ca thop. Kono walɛ dääni kɛn video ndarɛ video pay ŋa̱rä. Gɔlɛ bɛɛrɛ mɔ ya ŋa̱c ɛ wee jiec South Sudan. عشان نقدر نعمل إعادة تشكيل سريع، دي تعليمات من رئاسة الجمهورية. Talimat min riyasa jumhuriya. Nä kä Jubɛ. Ɛn ɣöö yɛn ni wiaa luaakdan thiriɛ. Nyieenyɛ kɛ jalap. Mi mɔ kumɛ luaakdan thiriɛ. Talimat min riyasa jumhuriya. Ciɛ la den tɔn. Nyarɔ wä. Waran ca bi ca thili muthin. من القائد حميدتي. يا جماعة، ساكنين دي ما تسلموا لجنرال ده. سلموا أي حاجة. ما أدانا. سلموا أي حاجة. سلموا أي حاجة. الجماعة ده سلموا أي حاجة. Ca kam kɛ, mɔ yɛn kɛ tham. Ca kam kɛ. Ɛ Nasir ɛn Upper Nile. Upper Nile kɛ liw ca kam kɛ. Mɔ yɛn kɛ tham. Upper Nile kɛ liw ca kam kɛ. Min riyasa jumhuriya. Jɛn ɛ kualɛ jään Puɔl Nɛŋ. Thak ŋa̱c ɛn ɣöö Puɔl Nɛŋ wä jal jɛ lɔrä. Puɔl Nɛŋ jakä ni jɛ ɛ kumɛ Kiɛɛr. Ɛ ji̱n ɛ wä thup ni Upper Nile, jiɔn ni dam thiri cakɔ ji̱ kam Upper Nile. Ɛ jɛn ɛ wä Puɔl Nɛŋ. Cuɔrɛ wä Puɔl Nɛŋ ɛ wɛɛkɛ wä rɛkɛ thok ja̱a̱n kɛ ja̱a̱ŋ jiɔn ni ja̱a̱ŋ dhɔr ca thup. Dhɔr run ɛmɛ kɛɛliw ca thup go̱r rɔ gua̱a̱. Dhɔr ca thup. Ɛ jɛn ɛ kulɛ wek kɛ Puɔl Nɛŋ. Ɛ jɛn lo̱o̱ ruac cieŋ rat mi ciɛn ɛn cɛ wen ɛn tharɛ jɔalä kɛ liɛp. Ko ci Puɔl Nɛŋ cɛ dee wä the same week. Kä I̱lic kä ba wä dirɛ wɛrɛ ja̱a̱n kä Pariaŋ kä ba I̱lic ba käp kɛ the same week. Kä ba kɛ bɛ kuäärä mɛ ja̱a̱k kä bɛ wä dhɔrä ca kam kɔ. Kualɛ kam kɛ ŋa mɛ ciɛ kä mɛ ka ja̱a̱n jɛ ɛ Kiir ɛn Puɔl Nɛŋ. Puɔl Nɛŋ ca ja̱a̱k ɛ Kiir. Kä ɣöö ji̱n wä thop ni dam thiri ɛ kä mi I̱lic kam ka I̱lic ni käp ɔ wä thop ni Cumal Alɛ Nil. Kɛ ɣöö dam thiri ɛ bɛ kulɛ te gua̱a̱ mɛ naŋ amaliyat kɛ jɛ. Ji̱n jalap, ita ka Shamalin, hukuma bitat Kiir sallam lekun Ala Nil, Ala Nil shilu, wa lakin shab bita Ala Nil ma sallamu nufusum. Lisa fi shab bita Ala Nil waqfin ka abna Ala Nil. Al kalam al hukuma bita Juba da amalu da, anihna ma fogu ka Junubin, ka Ala Nilin. Nihna abna Ala Nil ma radianin bi inu yusallimu Ala Nil le dam sari. Lakin lanu hu galu fi hukuma bil awrak, hukuma bita Denka, u del Denka, nihna Nuer da ma indana foga de. Da abna Denka sallamu le de dam sari. Itu naman tiju baden, dugu manatik al tashufu tidugu. Bitarufu tidugu wen, bitarufu gadin tidugu wen min zaman intu kuntu marahil, bitarufu bitamshu wen. Da ma da lo wasiya. Wa shukran lekum. Wa jazakum Allahu kullu khair, wa nagul lekum assalamu alaikum wa rahmatullah. Bia niɛn kɛ mal, kä bia but kɛ mal gua̱th nɛ kun diaal cia thin. Ɛn ɣöö Ala Nil cɛ dɔp, kä cɛ dɔp kɔn, dɔp ɛ ja̱a̱ŋ. Bi mal Kuɔth te yɛ kɛɛl.